La guitare s'écrasa sur les planches du scénario avec un craquement sinistre. Comme un cœur brisé en public. Adeline, les yeux emplis de larmes rageuses, fixait son grand-père qui, au bord de la Seine, ricanait encore. Sa voix rauque portant jusqu'aux dernières rangées du patio andalou, comme ton père. Lesbienne maudite. Tu portes la honte de notre sang. Justine, immobile à ses côtés, sentit son propre souffle se couper. Tandis que le silence de la foule, lourde comme une cape de nuit, enveloppait la place de Séville sous les étoiles indifférentes. C'était une nuit de feria. Ces fêtes folles de l'Andalousie où les guirlandes de lumière dansent au rythme des palmas et des tacones. Mais pour Adeline, ce n'était plus qu'un piège tendu par les fantômes du passé. Elle avait fui Paris 3 ans plus tôt, cherchant refuge dans les ruelles étroites de Grenade, où l'air embaumait l'oranger et la liberté volée. Là, elle avait rencontré Justine, cette Française exilée elle aussi, professeure de littérature à l'université, dont les yeux bleus comme la mer de Cadix l'avaient capturée lors d'un concert de flamenco clandestin. Leur amour était né dans l'ombre des Alhambras, entre des baisers volés sous les arches mauresques et des nuits où elle se murmurait des poèmes de Lorca, transformant la douleur en passion. Mais ce soir-là, lors de ce spectacle improvisé où Adeline, guitariste talentueuse, avait été invitée à jouer pour honorer ses racines espagnoles héritées de sa mère, tout avait basculé. Le grand-père, Don Emilio, patriarche intransigeant d'une lignée de toreros et de vignerons, avait débarqué sans prévenir. Il avait traversé la frontière depuis son domaine près de Jerez, traînant avec lui la rancune accumulée depuis la mort de son fils le père d'Adeline. Un homme doux et tourmenté qui, dans les années 80, avait osé aimer un autre homme en secret, brisant le silence familial par un suicide discret. Don Emilio n'avait jamais pardonné, ni à son fils, ni à la petite Adeline qui, orpheline à 12 ans, avait été renvoyée à Paris chez une tante indifférente. La malédiction des invertis, grognait-il souvent. Et ce soir, voyant sa petite fille enlacée par Justine sur scène après une chanson d'amour enflammée, il avait explosé. Son éclat de rire moqueur avait fendu l'air comme une lame. Et maintenant, la guitare gisait en éclats, symbole d'une vie fracassée. Adeline, le cœur battant à tout rompre, sauta de la scène d'un bond gracieux, sa robe rouge virevoltant comme une flamme. La foule s'écarta, murmurante, tandis qu'elle avançait vers lui, les poings serrés. Grand-père, tes mots sont des chaînes que je brise ce soir, cria-t-elle. Sa voix chevrotante mais ferme, imprégnée de cet accent français qui masquait à peine son sang espagnol. Justine la suivit, glissant sa main dans la sienne. Un geste simple qui en disait plus que n'importe quel discours. Don Emilio recula d'un pas, son visage buriné par le soleil et le vin se tordant en une grimace de dégoût. Tu oses? Devant Dieu et ses gens? Ton père s'est pendu pour moins que ça. Petite. Les mots la frappèrent comme un coup de couteau. Adeline chancela. Des images affluent, son père? Silhouette fragile dans l'appartement parisien, lui lisant des contes lesbiens cachés sous des couvertures innocentes, avant que la honte familiale ne l'engloutisse. Justine, sentant la tempête en elle, serra plus fort, laissez-la tranquille. Monsieur. L'amour n'est pas une malédiction. C'est une révolution. Sa voix, douce et mesurée, portait l'élégance d'une professeure habituée aux débats intellectuels. Mais ce soir, elle tremblait d'une fureur contenue. La foule, d'abord figée,
commença à applaudir sporadiquement quelques jeunes couples. Des artistes bohèmes transformant le patio en un amphithéâtre de solidarité naissante. Mais dont Emilio n'était pas homme à plier. Il pointa un doigt accusateur. « Révolution ? C'est une abomination. Ta Justine. Cette blonde efféminée. T'a empoisonné comme mon fils l'a été par son amant maudit. Rentrez à Paris. Et emportez votre vice avec vous. » Il tourna les talons. S'enfonçant dans la nuit. Laissant derrière lui un sillage de tabac et de fiel. Adeline s'effondra contre Justine. Les sanglots la secouant comme une tempête d'été. Pourquoi maintenant ? Pourquoi ici ? Murmura-t-elle. Tandis que les danseuses de flamenco, en robe à volants, reprenaient leurs pas pour masquer l'embarras. Justine l'entraîna loin de la scène, vers une ruelle adjacente où les murs ocre suintaient encore la chaleur du jour. Elles s'assirent sur un banc de pierre, sous un jasmin en fleurs. Parce qu'il a peur, ma chérie. Peur de voir en toi la force qu'il a étouffée chez ton père. Justine caressa ses cheveux, ses doigts traçant des arabesques apaisantes. Adeline leva les yeux, brillants de vulnérabilité. Et si c'est vrai ? Si je suis maudite comme il dit ? Notre amour. Il le salit tout. Un baiser. Doux et salé de larmes. C'est là leur pacte silencieux. Dans l'ombre, elles se promirent de ne pas laisser la haine triompher. Les jours suivants furent un tourbillon. Adeline, hébergée chez Justine dans un appartement donnant sur El Albessin, alternait entre fureur et abattement. Elle composait frénétiquement des morceaux de guitare, des mélodies flamenco infusées de blues parisien, où chaque corde vibrait de leur histoire. Justine, de son côté, fouillait les archives familiales qu'Adeline lui avait confiées, des lettres jaunies de son père, des photos volées d'un amour interdit. « Regarde ça », dit-elle un soir, étalant les documents sur la table basse. Une missive, datée de 1985, mon amour. Dans ce monde de taureaux et de croix, notre tendresse est une fleur sauvage. Protège-la pour nos enfants. Les yeux d'Adeline s'embuèrent. Il savait pour moi, avant même que je le sache. Mais le conflit couvait. Don Emilio, rentré à Gerais, ourdissait en silence. Il contacta la tante d'Adeline à Paris, une femme bigote qui, autrefois, avait élevé la fillette dans une indifférence glaciale. Ensemble, ils décidèrent d'intervenir. Une lettre arriva, signée de la famille entière, exigeant qu'Adeline rompe avec Justine et revienne, se repentir. Pense à l'héritage, à la vigne qui t'attend, implorait-elle hypocritement. Adeline la déchira. Mais le doute s'insinua, tel un poison lent. Justine, sentant la fissure, organisa une escapade à Ronda, ce village perché sur une gorge vertigineuse, où les amants d'autrefois se jetaient dans le vide pour leur passion. Elles marchèrent main dans la main le long du Puente Nuevo, le vent fouettant leurs cheveux. « Souviens-toi de nos débuts » murmura Justine, évoquant leur première nuit à Grenade, où elles avaient dansé nues sous la lune, riant des étoiles. Adeline sourit faiblement. « Tu es ma révolution. Comme tu l'as dit. Mais la famille, c'est une chaîne. Leur étreinte, là-haut, fut un serment, corps entrelacé contre le gouffre, symbole d'un amour défiant l'abîme. Pourtant, la trahison guettait. Lors d'un appel nocturne, Justine, feignant de dormir,
Entendit Adeline murmurer au téléphone avec sa tante, « Je viendrai seule. » Pour clore ça. Le cœur serré. Elle comprit que l'hésitation rongeait Adeline. Était-ce la fin? Ou le début d'une lutte plus profonde? Le soleil se couchait sur les vignobles de Jerez, peignant les rangs de palmiers et de cèpes en une toile ocre et pourpre. Quand Adeline gara sa vieille Citroën devant la hacienda familiale. Justine n'avait pas été invitée, Adeline avait insisté pour venir seule, arguant que c'était une affaire de sang. Mais au fond, c'était la peur qui la poussait, peur de voir leur amour contaminé par le venin ancestral. La maison, massive avec ses murs blancs et ses fers forgés, exhalait une odeur de chéri et de regret. Don Emilio l'attendait sur le seuil, sa silhouette voûtée comme un olivier centenaire, un cigare aux lèvres. Entre, petite. Le fantôme de ton père nous regarde. Sa voix était un grondement bas, dénué de la moquerie théâtrale de Séville. Adeline franchit le porche, le cœur cognant. La salle à manger, ornée de portraits de toreros moustachus, semblait figée dans le temps. La tante Marguerite, arrivée de Paris la veille, était là, ses lèvres pincées sous un chignon sévère. Adeline, ma pauvre enfant. 7. Justine t'a égarée. Les mots étaient doux, empoisonnés de pitié. Adeline s'assit, raide, refusant le verre de Finot tendu. Je ne suis pas égarée. J'aime. C'est tout. Comme papa aimait. En secret. Don Emilio frappa du poing sur la table, faisant teinter les verres. Ton père. Il a sali notre nom. Apporté la honte sur ces terres. Et toi? Tu oses parader avec une femme sur scène? Comme une gitane débauchée? Les yeux d'Adeline flamboyèrent. Gitane? C'est l'Andalousie qui m'a sauvée? Grand-père. Paris m'étouffait avec ses silences. Et papa? Il n'était pas honteux. C'était vous qui l'avez tué. Avec vos jugements. Un silence pesant s'abattit. Marguerite intervint. La voix larmoyante, pense à l'héritage. La vigne. La maison. Justine n'a rien à offrir. Reviens. Et tout sera pardonné. La tentation la traversa. Fugace comme un mirage, une vie rangée. Sans regards obliques. Sans guitare brisée. Mais l'image de Justine, ses doigts effleurant sa peau dans la lumière tamisée de leur appartement, la ramena. Non. L'héritage que je veux, c'est la liberté qu'il n'a pas eue. Elle se leva, fière dans sa jupe gitane, et quitta la pièce sans un regard en arrière. Dehors, sous les étoiles, elle pleura pour l'homme qu'elle n'avait pas sauvé, pour l'enfant qu'elle avait été. De retour à Grenade, Justine l'attendait. Un dîner aux chandelles préparé, gazpacho frais, jamon ibérique, et une bouteille de manzanilla volée à Jerez lors d'une visite passée. Mais l'accueil fut tendu. Adeline, encore imprégnée de la confrontation, se montra distante. Tout va bien, demanda Justine, versant le vin d'une main tremblante. Adeline hésita, puis avoua, ils veulent que je rompe. L'héritage. C'est tentant? Parfois. Les mots tombèrent comme des pierres dans un puits. Justine pâlit, ses yeux bleus s'assombrissant. Tentant? Après tout ça? Une dispute éclata. La première vraie? Où les non-dits jaillirent,
Justine accusant Adeline de faiblesse. Adeline reprochant à Justine son détachement intellectuel face à la famille. Tu ne comprends pas. C'est mon sang. Mes racines. Hurla Adeline, balayant une assiette qui s'écrasa au sol. Justine, les larmes aux yeux, ramassa les éclats, et moi? Suis-je juste un caprice andalou? Elles se turent, épuisées, et firent l'amour cette nuit-là avec une urgence désespérée, corps fusionnant pour panser les plaies. Au matin, un armistice fragile, elles décidèrent de partir en voyage vers les côtes de Tarifa, où le détroit sépare l'Europe de l'Afrique, symbole de passages impossibles. Le trajet en train fut un baume. Assises face à face, elles se racontèrent leurs enfances. Adeline, grandie dans les cafés parisiens, rêvant d'Espagne après la mort de son père. Justine, fille d'un diplomate, ballottée entre ambassades, trouvant refuge dans les livres de Colette et les amours saphiques. À Tarifa, elles louèrent une chambre face à la mer, où le vent salé portait les échos des vagues. Elles marchèrent sur la plage de Los Lans, pieds nus dans le sable, collectant des coquillages comme des trésors. Imagine-nous là-bas, en Afrique, plaisanta Justine, pointant l'horizon. Adeline rit. Pour la première fois depuis Séville, avec des chameaux et des voiles? Non. Notre désert? C'est ici. Dans nos cœurs. Mais le répit fut bref. Un appel de Marguerite, dont Emilio avait fait une chute dans la vigne. Un accident mineur. Mais il réclamait Adeline. Viens. Avant qu'il ne soit trop tard. Le doute revint. Plus insidieux. Justine, sentant le tiraillement, proposa, allons-y ensemble. Affronte-les avec moi. Adeline accepta. Mais au fond, une graine de trahison germait non pas envers Justine, mais envers elle-même, tentée par la paix d'une reddition. À Jerez, l'accueil fut glacial. Don Emilio, alité avec une jambe bandée, les toisa d'un œil perçant. Tu l'as amené? Tant pis. Écoute-moi. Adeline. J'ai brûlé les lettres de ton père. Tout ce vice. Parti en fumée. Le choc la figea. Justine, outrée, intervint. Vous avez détruit son histoire? C'est de la barbarie. Mais Don Emilio ricana. Histoire? C'était du poison. Et toi? Française? Repars avec tes idées modernes. L'Andalousie n'est pas pour les perverves. Adeline, déchirée, passa la nuit seule dans sa chambre d'enfance, feuilletant un vieux album, photo de son père souriant, main dans la main avec un inconnu flou. Au matin, elle trouva Justine en larmes dans le jardin, un billet d'avion pour Paris en main. Je ne peux pas. Adeline. Pas comme ça. Choisis. La trahison frappa alors, non la sienne, mais celle de la famille qui avait volé son passé. Pourtant, dans la confusion, Adeline murmura, donne-moi du temps. Justine partit. Le cœur brisé, laissant un vide plus vaste que le détroit. Seule, Adeline erra dans les vignes, le soleil brûlant sa peau. Elle comprit alors, l'amour n'était pas une chaîne, mais un flamenco passionné, imprévisible, éternel. Les semaines suivantes furent un exil intérieur. Adeline resta à Jerez, soignant Don Emilio sous l'œil vigilant de Marguerite,
qui distillait ses poisons verbaux comme un Kérès trop fort. Justine t'a abandonné? Vois-tu? Les amours comme ça ne durent pas. Mais Adeline, murée dans le silence, composait en secret sur une guitare empruntée des airs où la voix de Justine résonnait en écho. Elle envoyait des messages sporadiques, je respire encore. Ma flamme, mais les réponses se faisaient rares. Chargées d'un froid parisien. Justine, rentrée à son appartement haussmannien, noyait son chagrin dans des conférences sur le féminisme queer, citant Beauvoir pour masquer la plaie. Un soir, lors d'une veillée familiale, dont Emilio, adouci par la fièvre, confia enfin, ton père. Il m'a pardonné avant de partir. Une lettre, père. Aime comme je n'ai pas pu. Je l'ai brûlée pour nous protéger. Mais elle me hante. Les mots, rauques d'émotions refoulées, fissurèrent la carapace du vieil homme. Adeline, émue, posa une main sur la sienne, protéger? Ou détruire? Il détourna le regard, murmurant, peut-être les deux. Ne répète pas ses erreurs. Mais dans ses yeux, pour la première fois, une lueur de regret, pas d'acceptation, mais un début. Pourtant, le doute rongeait Adeline. Marguerite, sentant la brèche, intensifia ses assauts, invitation à des dîners avec des cousins hétéros. Évocation d'un « bon parti » local. Une nuit. Ivre de solitude, Adeline céda à un baiser impulsif avec un jeune vigneron. Cousin éloigné. Lors d'une fête au domaine. Ce n'était rien, un effleurement maladroit sous les guirlandes, mais la culpabilité la dévora. Était-ce la trahison ultime? Elle confessa par message à Justine, j'ai failli. Pardonne-moi. La réponse fut un silence assourdissant. Puis, reviens-moi entière? Ou pas du tout? Le chaos survint lors de la vendimia? La récolte des raisins? Où l'Andalousie entière pulse au rythme des vendangeurs chantant des seguidillas. Adeline, les mains tachées de jus pourpre, dansait au milieu des fûts quand don Emilio, remis sur pied, grimpa sur une charrette improvisée comme une scène. Écoutez-moi, tonna-t-il à la foule de travailleurs. Ma petite fille, Adeline, héritière de ces terres, a été égarée par une Française perverse. Comme son père. Elle. La foule rit nerveusement. Mais Adeline, le sang en feu, sauta sur la charrette, arrachant le micro de fortune. Assez. Grand-père. Ton silence a tué papa. Ton venin me tuera moi. Justine n'est pas perverse, elle est ma vie. Un murmure parcourut l'assemblée. Marguerite, horrifiée, tenta d'intervenir. Mais Adeline, les yeux rivés sur son grand-père, poursuivit, tu as brûlé ses lettres? Eh bien, écoute la mienne. Elle entonna une chanson qu'elle avait composée. Voix rauque et pure. Un flamenco lesbien dédié à Justine, dans tes yeux. La mer de Cadix. Dans tes bras. La liberté mauresque. Contre le monde. Nous dansons. Fille de feu. Nom de chêne. Les vendangeurs, touchés, joignirent leurs palmas, transformant la récolte en concert improvisé. Don Emilio, blême, descendit de la charrette, marmonnant, folle. Comme lui. La nouvelle se répandit comme une traînée de poudre dans les villages. À Grenade, Justine, en pleine leçon sur Proust, reçut un appel d'une amie andalouse,
regarde la vidéo. Adeline te défend en public. Le cœur battant. Elle visionna l'enregistrement viral, Adeline. Rayonnante de défi. Sa robe tachée de raisin comme une armure. Les larmes coulèrent. Mélange de joie et de peur. Était-ce assez? Elle prit le premier vol pour Malaga. Louant une voiture pour foncer vers Jerez. Le vent dans les cheveux. Priant pour un miracle. À la hacienda. Le chaos régnait. Marguerite avait fui à Paris. Outrée. Jurant de déshériter Adeline. Don Emilio. Isolé dans sa chambre. Refusait de manger. Adeline. Épuisée. Veillait à son chevet quand un bruit de pneus crissa dehors. Justine déboula. Essoufflée. Sa valise abandonnée sur le gravier. Je suis là. Alta-t-elle. Se jetant dans les bras d'Adeline. Leur baiser. Sous le regard médusé du vieillard. Fut un raz de marée, langue entrelacée. Corps pressé. Un serment charnel contre les ombres. Don Emilio toussa. Brisant l'instant. Sortez. Ou restez. Mais ne me forcez pas à choisir. C'était une capitulation voilée? La première fissure dans son armure de machisme. Adeline, tenant Justine par la main, répondit, nous restons. Pour guérir. Ensemble. Les nuits suivantes furent un pont fragile, Justine dormant dans le lit d'Adeline. Chuchotant des histoires d'amour saphique de Vita Sackville-Ouest à Marguerite Yourcenar tandis que Don Emilio, de l'autre côté du mur, écoutait en secret, hanté par les échos de son fils. Mais la réaction ne se fit pas attendre. Des cousins conservateurs menacèrent de boycotter la vigne, des rumeurs de scandale circulèrent à Séville. Adeline, forte de son coming out public, organisa un concert solidaire à Grenade, invitant des artistes queer d'Espagne et de France. Justine, à ses côtés, lisait des extraits de « Le deuxième sexe, entre les sept », liant intellect et passion. La salle, bondée, vibrait d'une énergie nouvelle, couples enlacés, applaudissements tonitruants. Pourtant, au milieu de la gloire, une lettre anonyme arriva, traîtresse. Ton grand-père paiera. La peur s'insinua, était-ce Marguerite? Ou pire? Le conflit culmina lors d'une confrontation finale. Don Emilio, convoquant Adeline et Justine dans le salon. À voix, j'ai écrit à ta tante. Pour la faire taire. Mais elle complote avec un notaire, elle veut te déposséder. La trahison familiale, cette fois ouverte, brisa quelque chose en Adeline. Alors, c'est la guerre? Justine, pragmatique, proposa, combattons légalement. L'amour a des droits. Maintenant. Elles engagèrent un avocat madrilène, spécialiste des unions civiles, transformant la douleur en action. Dans l'intimité, leur lien se renforça. Une nuit, sous les étoiles de la terrasse, elles firent l'amour lentement, explorant chaque courbe comme un pays inconnu, lèvres sur la nuque, doigts dans la chaleur humide. Murmure de « Je t'aime » en français et en espagnol. Tu es ma patrie, souffla Adeline. Tandis que Justine, arquée de plaisir, répondait « Et toi? Mon océan. » L'aube se leva sur Jerez comme une promesse incertaine. Le brouillard matinal voilant les vignes tel un linceul de brume. Adeline et Justine, enlacées dans le hamac de la terrasse, regardaient le soleil percer,
symbole d'un espoir naissant. Mais la bataille légale s'annonçait âpre. Marguerite, depuis Paris, avait lancé une procédure pour contester l'héritage, arguant que immoralité, d'Adeline la disqualifiait. Les audiences à Cadix furent un calvaire, juge stoïque, avocat ciselé, et les yeux de Don Emilio, présent malgré sa canne, fuyant les siens. Justine, pilier inébranlable, témoignait avec éloquence, notre union est un choix conscient, une célébration de l'humain au-delà des normes. Comme dans les sonnets de Gongora, l'amour transcende le genre. Adeline, plus viscérale, jouait de la guitare en cour. Une ballade sur son père, il aimait en silence. Je chante en lumière. La salle, d'abord rigide, s'émut, un juge murmura même, bravo. Don Emilio, au fond, essuya une larme discrète, son premier aveu public de faiblesse. La trahison culmina lors d'une audience cruciale. Marguerite apparut, flanquée d'un prêtre et de cousins revêches, déclarant « Cette perversion souille notre lignée ». Mais alors, surprise, Don Emilio se leva, tremblant, et prit la parole. Assez. J'ai haï mon fils pour protéger une illusion. Adeline. Elle est mon sang. Et son amour est pur. Le silence fut assourdissant. Marguerite, outrée, cria, traître, et quitta la salle, emportant sa haine. Le juge, touché, rendit un verdict favorable, l'héritage intact, avec une clause pour la vigne gérée conjointement par Adeline et Don Emilio. La victoire fut douce amère. De retour à la hacienda, Don Emilio invita Justine à table pour la première fois. Mademoiselle, votre vin est-il aussi fort que votre cœur ? Demanda-t-il, versant du sherry. Justine sourit, plus fort. Monsieur. Il nous a portés ici. Une conversation naquit. Hésitante, sur le passé de son fils. Sur les amours cachés de l'Espagne franquiste. Pour la première fois, Don Emilio rit un rire rouillé, mais vrai, évoquant une grand-tante lesbienne, la meilleure cavalière de Juré. Adeline, observant, sentit les chaînes se dissoudre. Elle organisa une fête de réconciliation, un barbecue andalou avec des gitans musiciens, où flamenco et chansons françaises se mêlèrent. Justine dansa avec Don Emilio, un pas maladroit mais tendre, tandis qu'Adeline chantait pour eux tous. La nuit, sous les feux de joie, elle murmura à Justine, « Nous avons gagné plus que des terres. Une famille. » Pourtant, l'humain est fragile. Quelques mois plus tard, Don Emilio s'éteignit paisiblement, laissant une lettre, à ma petite fille et sa compagne, la vigne est vôtre. Aimée comme le vent libre et éternel. Pardonnez un vieil âne. Les funérailles, à l'église de Juré, furent un adieu poignant, Adeline et Justine, main dans la main, défiant les murmures, jetant des roses sur le cercueil. Marguerite n'apparut pas. Son silence une dernière trahison. Mais indifférente désormais. Leur vie s'épanouit alors. Adeline transforma la hacienda en centre culturel, atelier de guitare queer, festival de littérature lesbienne, attirant des âmes d'Espagne et de France. Justine y enseignait, liant flamenco et existentialisme. Elles adoptèrent une chienne errante, nommée Libertad, et rêvèrent d'enfants via une donneuse. Un jour, leur amour,
Jadis tempête, devint un fleuve serein, matin paresseux dans les vignes, nuit où elle s'enlacèrent, explorant toujours, avec une tendresse infinie. Un soir d'été, lors d'un concert sous les étoiles à Séville, la même où tout avait commencé, Adeline dédia sa chanson à Justine, pour toi, ma muse, qui a transformé la moquerie en mélodie. La foule, désormais alliée, applaudit à s'en rompre les poumons. Don Emilio, dans l'au-delà, aurait souri. Et ainsi, dans l'Andalousie au parfum de jasmin et de mer, deux femmes tissèrent un legs d'amour, non pas malgré les chaînes, mais par leur brisure. Une histoire humaine, où la trahison forge la vérité, et le cœur, invincible, danse éternellement.